IFM News. Lokal. Idol Joanne, please come in. Naangay ti basic life support training ken standard first aid para kadagiti empleyado ti lokal a gobyerno iti Ilitia Burgos. Naisayang katetoy iti 5 aldaw anang rugi iti June 16 ken nagletpas met iti kalman June 20. Segunan ti impormasyon da iti ket tapaset paylaeng ti panagsagsagana no dadagiti emergency sut gapo na mismo iti municipal health office ti muna sa unga munisipyo tinanginitiar iti daytoy nga aktibidad. Nakikaysapay, nakipagpaset sa key speakers, manipod iti nagdudo mga organisasyon, ken sektor iti salunat, kasko may iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, ken iti Governor Roque D. Ablane Senior Memorial Hospital. Malaksid kirigiti local employees, ket karaman pay a recipiente, legiti barangay officials, ken legiti iti government internship program. Nayadal kadakwada iti practical a panagsanay, iti cardiopulmonary resuscitation when no CPR, principles of emergency care, basic life support, automated external defibrillator, respiratory arrest and rescue breathing, ken foreign body airway obstruction management. Naragsak med amin dagitoy nakasursuro da ken mabalindanton nga ipakat ukas bilang ada dagiti incident. Damag iti Iliti Burgos, kadwa iti 99.5 FM Lawag, Idol John Gistin, Tatak, RMN.